Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói aijja areggúa hóbor loi házir ói giyí, sirif Siriyar babote hoiyum de onora, kiyólla hoilé Siriyar hálot beci hóraf ói giyé, kiyólla riport aiyé de onora ziyán riport dekór, yíanor mazé hoódde Siriyattún, Siriyar razdánir mazé zibá Siriyar presidentor femili asé. Tói zibá Siriyar presidentor femili asé, íbattú uddúa endilla nizor kiyottún, nizor razdánottún neeli zaga foriyé hoilé onora báfo Siriyar hálot hondilla óiye de yían. Israilottu beca beci Siriyar razdánir uore hámla gorí uore domki ókkol diyé. Tói ben hás gorí Israilor torfóttu officially elan goijjé de East of Syria, mane Syria Damascus óile ziyán Siriyar razdán asé, razdánir east elakar mazé zibá Israilor elaka asé, yá ére Israilor torfóttu hoódde tuáñra hoódde elaka yíanot uddúa lori zagói, hoódde razdánot elaka ziyán asé yíanot uddúa lori zagói hoódde domki diyé. Yá baade báiyain saidde domki dibar fúañti fúañti ek sát baade Israilor torfóttu hámla goijjé razdánor mazé. Siriyar razdánor mazé añára dhoóñr hámla goijjé, onora agottú hámlar video asé. Tói ben Israilor torfóttu endilla hámla ókkol gorédde Siriyar mazé zibá defense ministeror office asé, yíanor fisót, yíanor muúntu uggúa maiyafuaye live hóbor banar, live hóbor, Siriyar midiyare. Tói ben eddúr ma hámla goijjé, hámla ibá bidhibi ói giyé goi, live or uore hámla gorónor zoriya bidhibi ói giyé, onora só. Hóbor banadde maiyafua ibáye kamera loiré fisóttu hottór hámla óiye, onora dekíle buzíba hámla óiye de Siriya ziyán defense ministeror office asé, office or uore hámla gorí diyé de Israilor torfóttu. Buijjó né bái? Onora bidhibi bái só. مهاجمة قوات Tói bái, Siriyar mazé eddin soledde, kiyólla soledde hoilé Siriyar mazé uggúa onora yar age hóbor toilam Druze community asé, zibá loi Israilor taalluk beci. Tói zibár dórmo yó Israilor beca beci mile en hoiyé de fúinni. Tói Druze community zibá asé, íba óilde Siriyar zeén border hañsat asé, Israilore dhake, ki Druze community íba. Tói bái, Siriyar mazé Druze community íbaye Israilor support loiyóre Siriyar mazé endilla zin añárar dórmo mani zin Sunni ókkol asé, tarár uore beca beci hámla ókkol gorér ehón. Tói Siriyar sorkaror torfóttun tarár uore gorér, ar Sunni group or torfóttun, Sunni de Shia group zin asé, tará uggúa óiyore e Druze community íbar uore hámla gorér. Kiyólla hoilé Druze community íbaye endilla Israilor modot loiyóre bóle, Israilor modot loiyóre endilla Siriyar mazé zaga ókkol kobza gorér, ar sirif zaga ókkol kobza gorér de no, zaga ókkol kobza gorí baade Druze community zibá asé, ítarattún ki gorá foitto? Ítara kobza gorí faitto, uggúa thík asé, hámla gorí faitto. Kintu ítara ki gorér? Druze community íbaye zaga ókkol ínor uore hámla gorér, hámla gorí baade zaga ókkol ziín ore kobza gorér, e zaga ínor mazé Israilor border ókkolore urar. Israilor border ókkol gari dari yían ekkán jinis buzá zadde, kobza gorér din Israilolla kobza gorér, ar kobza gorá bad diye Israil. Te hás gorí Druze community r elakar mazé beca beci Israilor force ókkol border cross gorí Siriyar mazé goillé goi, Druze community r manúic zeçé zeçé asé, éçe éçe zaiyóre Druze community r maincóre support goríbolla bóli ar bol dibolla bóli. Hás gorí zaga ókkol ziín kobza goijjé Druze community r maincé, e zaga ínor mazé ziín ki onorare hoilam de, alleng ókkol, border ókkol ziín urar, ín óilde Israilor border, onora só. زلمة يجي يشيله. لك يلا حيهم. Tói ben hás gorí Israilor torfóttu hámla goríbo hoi domki diye, yá baade hámla goijjé hoóre zaga ziyán hoóre yían onorare buzáibolla bóli añára ekkán map aní. Onora só map or mazé ail gul di de zaga yían óilde Israilor torfóttu yar age lóti kobza gorí, onora lal ekká gíra di dahái de yían óilde Israilor elaka, elaka. Ziyán Israile Falastinottú kobza gorí elaka nizor dec manir. Yá baade ben sel mari rai onorare direct duwa lal fúça dahái di, ére uggúa elakattú asé zibá sel loi dhake asé bái, yían óilde East of Damascus, mani Israil, sorry, Siriyar rajdánir east elaka. Te elaka yíanor mazé hontú hoçé sabe no. Ére lal gíra elakattú na Israil, kintu direct Damascus ziyán ki asé, Siriyar rajdán asé, rajdánor east elakare domki de de elakar mazé, tuáñra east elakattú ki goi manúic ókkol sori zogói, añára éçe hámla goijjum. Israilor torfóttu en hoiyé hámla goijjum, hoi baade Israilor torfóttu hámla goijjé. Te onora báfo, hontú hoçé elakar manúic ókkol lori zaibolla bóli Israilor torfóttu hoór. Toi Israel to tola beca beci hamla ókkol gorer, kiyólla gorer de hoile ziba Druze community asé, ítarare support or maze gorer hamla ókkol goronor zoriya beca beci Syria luksanor, onora hamlar video dahai. Ebar ziba Druze community asé, tara ziín kobza gorer, ín or maze Israel or janda ókkol ki gorer, urar, kiyólla hoile Israel or support or zoriya kobza gori fare de yíanolla buli Israel olla kobza gorer de, buzó né? Toi iben sobse beci dhoóñr ocántir hotá óilde ki hoile añára arekkán dec, buzó né, arekkán musolman dec borbad ói zargói de, Israel torfóttu borbad de féladde hamla gori gori, endilla sugor ugure arekkán dec deké. Gazare borbad diye, West Bank ore borbad diye, Lebanon ore borbad diye, buzó né, Iran ore beca beci hamla ókkol gori, Iran ore beca beci luksan ókkol gori diye. Yá añára sugor ugure añára en ekkán deké ziyán Israel torfóttu Syria r ugure abar hon beca beci hamla gori, Syria re borbad dibolla buli kucíc gorer. Toi iben sai hon dec ókkole inor hélaf hoiyé. Syria re ziín hamla gorer, inor hélaf bai Russia torfóttu condemn goijjé, endilla házir Iran or torfóttu, endilla elakar maze aró tura tura musolman dec ókkole condemn goijjé. Toi iben tura tura musolman dec hotá yían beci fedara hotá. Tura tura ki? 57 musolman dec asé, 57 musolman decottu hoó foribó, Israel e ziín Syria r uore hamla gorer, ín óilde kanunor hélaf, ínore añára condemn gorí, ín bilkul añára support no gorí, añárattú ín bilkul bála no lage. Israel e hon hamla bon gor Syria r uore, tui arekkán decor uore hamla bilkul gorí no faribi. Toi Druze community ziín asé, ítara óilde Syria r bútore óilde, yían óilde decor bútoror mamala, tui bilkul ere hamla no goris. En hoiyé, tarár torfóttu fura duniyar musolman dec ókkolor torfóttu mana gora foribó. Ar hás gorí ziín baáror dec ókkol asé, tarár torfóttu no hoó foribó. Israel hon goddar boinné, arekkán decor maincólla buli hoi, arekkán decor uore ettór hamla goron, buzó né bái? Ettór hamla goron, ín óilde bekkín goddari, Amerikar de Israel or goddari. Arekkán decor hodún manúic ókkolore support goríbolla buli hoi, kuñra tui ettór hamla goron arekkán decor, ín honó kanun bilkul nai. Kiyólla hoile Druze community ziín asé, ín óilde Syria r bútore, ín óilde Syria sorkaror under e, ín honó Israel sorkaror under e no. Syria government or torfóttu honó zulum honó no gore, ziín Israel or bútore asé, ere honó Israel or border or bútore aái zulum gorer de no honó maincóre. Ín óilde Syria r border, Syria r elakar maze ziín asé, tarár uore bec hom ódde. Ín or zoriya Israel ettór hamla goron, mane ki bái? Ín óilde support gore fán gore decor bútore ki goron, fozzat cúru gori don. Yá ehón fozzat already cúru ói giyé bái. Házir ziín ki asé, Sunni koum asé, Druze community r torfóttu Israel e support loi Sunni koumor uore beca beci hamla ókkol goijjé, ziín or zoriya Sunni koum mara giyé. Ehón Sunni koum de Shia dunigin eggúa óiyore Druze community r uore beca beci hamla ókkol gorer, ziín or zoriya Druze community r manúic ókkole beca beci luksanor hodin loi report ókkol lok fa giyé. Toi bái, Syria r president ottu inor babote ki hoiyé, onora ekkán gorí fúno, yá bade inor babote añí aró boyan goijjum. President e ki hoiyé de inor onora ekkán gorí fúno, yá bade añí hoiyum. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. في خضم الأحداث Toi bái, Syria r president onora ziba dekór, yá noiya, ibar torfóttu hoódde, onora to hoi faro, iba asóle Hizbullah group ore na mal di fare Irane, mal dóri félar na Iranore support gore na Hizbullah group ore support goríle Israel, Amerika ar Turkire support gore raza ibe. Toi bái, kintu zenobo kintu Iranor torfóttu itara support goijjé Israel or hélaf. Toi bái, itar torfóttu boyan mazé hoódde añára Syria r mane ki no goijjum, borat no goijjum, divide óito no diyum, forok óito no diyum, ar Israel e ziín ki goijjé, hamla cúru goijjé. Ín óilde hamla sirif Israel e cúru gorí zane de, Israel e hamla hótom gorí no zane, war hótom gorí no zane, en hoiyé hoiyé. Ar etún mazé to ibe hoódde añára torfóttu juab dile ehón mamala dhoóñr ói zaibo, dhoóñr ói zaibo, tar ehón nifaibolla buli ore honó ekkán zu no tákibo, en hoiyé ibar torfóttu statement mazé hoiyé. Házir onora ze video dekór, iba óilde 6 minit foijjonto, 8 minit foijjonto iba boyan asé ibar. Ibar torfóttu fura fur hotá iba ziín kobza Israel torfóttu gorer inor hélaf hoiyé, ar ibar torfóttu hoiyé ziín Druze community asé, ín añár decor, ín añárar bái ain de. Te Israel torfóttu inolla buli hoiyé ziín añárar decor kobza gorer, hamla gorer, ín óilde gair kanuni, ín óilde kanunor hélaf, en hoiyé. Ibar torfóttu hoiyé, onora ibar galar esat boyan fúno. وإضعاف قدراتنا على المضي قدما في مسيرة إعادة البناء والنهوض. إن هذا الكيان لا يكف عن استخدام كل الأساليب في زرع النزاعات والصراعات، غافلا عن حقيقة أن السوريين بتاريخهم الطويل رفضوا كل انفصال وتقسيم. إن امتلاك القوة العظيمة لا يعني بالضرورة تحقيق النصر، كما أن الانتصار في ساحة معينة لا يضمن النجاح في ساحة أخرى. قد تكون Toi bái, ibar torfóttu sirif 6 minit, 8 minit for, sirif inor babote hotá hoilé, decor babote endilla hás alok alok hotá hoilé, toi onora bekkún nai boyan no goijjum, onora asól ziín asé ín boyan goijjí. Toi bái, nizor hóbor loi dur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goriba, ar onora saiba, cúndor gori. Te házir iba special Syria lla banai, Israel torfóttu Syria r beca beci hamla gorer, ar házir añára nize suge sai táki de ehón, Ar musolman dec ókkolor torfóttu beci ocánti ówa foitto. Israel ekkán baade ekkán ekkán zin decor uore hámla ókkol gorer, añárar uore din din gorit fai Israel, ze Siriya hótom goille Erak, Erak hótom goille Turki, Turki baade Jordan, Saudi Arab, ekkán ekkán border bazai asé. Te añárar uore endilla mamla óit fare, itarar torfóttu buzá foitto, kintu itara no buzer. Ekkán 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 Israelor torfóttu borbad diya cúru goijje, ar itara ettefak no ónor zoriya Israele zin hámla ókkol gore, zin kobza ókkol gore, in kamiyab ór. Te bái, aijjar hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te onora video gán share goriba, beci comment gori hoiba.